Kaza günü yanımda kimse yoktu demişsiniz. Korkmuştum çünkü. Gözlerimi açtığımda çocuk ortada yoktu. Seslendim ama bulamadım. Yani zaten kazanın şoku da vardı üzerimde. Ben o şekilde ifade verdim. Kendimde değildim ki, aklım başında değildi zaten. Çocuğun kayıp ilanı verildiğinde bu durumu anlatabilirdiniz. Ablası uzun süredir çocuğu arıyor. Ona da bir şey anlatmamışsınız. Bu durumu nedense sakladınız. Sonuçta polisi de yanılttınız. Hayır, hayır. Ben kesinlikle polisi falan yanıltmak istemedim. Bakın yanlış anlamayın. Ben sadece orada Azra'yı korumak istedim. Çünkü çok panik halindeydi. Sürekli ağlıyordu. Bir de kazayı anlattım. Mert'i kaybettim dersem iyice kötü olacaktı. Mert'ten her şekilde haber alınır zannettim ama haber alamadık biz. Peki bu durumu neden gelip bildirmediniz? Aslında gelecektim yani. Geliyordum ben size. O sırada Azra beni aradı. Mert bir kadının kaçırdığını söyledi. Ay, kadının da aklı yitikmiş galiba. Herhalde çocuk beni ararken bu kadını aldı götürdü. Memur Bey, lütfen bana inanır mısınız? Yani beni anlamaya çalışın. Bakın yıllarca ben o çocuğa baktım. O çocuğu ben büyüttüm. Anne diye etime yapışırdı. Hayır, anlamaya çalışın beni lütfen. Ben ona zarar verebilir miyim? Böyle bir şey aklımdan geçer mi? Düşünmem bile. Zumra Hanım, şikayetçinin ifadesine göre hala şüpheli durumdasınız. Eğer o çocuk ablasını aramasaydı şu an cinayetten yargılanacaktınız. Ancak şu anda da... Ama böyle bir durum yok. Çocuk hayatta. Ben niye size anlatamıyorum ki? Yok, avukatımı arayacağım. Avukatım gelmeden o ifadeyi imzalamayacağım. Benim telefonum yok. Sizinkini kullanabilir miyim müsaadenizle? Tabii. Alo? Anne? Ne? Cansu. Bak, soru sormayı bırak. Şu anda anlatacaklarımı çok iyi dinle. Azra beni şikayet etmiş. Şimdi ifade veriyorum. Dur be kızım, dur. Telefonumu unutmuşum. Kafede unutmuşum. Sen şimdi odama git. Çekmecemde avukat Emel Hanım'ın kartı var. Onu ara, durumun acil olduğunu söyle. Hemen buraya ikiniz de gelin. Senin de şahitliğine ihtiyacım var. Vaktim yok. Hadi. Tamam. Aradım avukatımı, geliyor. Tamam. Bekleriz.